Ekj sie John Peters. Vondoag hab ekj hia wada Utje. Vondoag es de tweede Poat von daut Zeichnis. De väaje Poat von dän väajen Video, wan du dän nich hast jeseenen, dee kaust opp mien YouTube-Channel daut finjen. Soo, see vetalt von woo see wia derch äa Läwen jegonen, woo see veschiedne Dinja wia derchjegonen un woo see en Angst haud jeläft un woo see doa wia rutjekomen, woo see opp eemol Jesus bejäajent un woo Jesus en äa Hoat wia nenjekomen. Un vondoag well see wieda vetalen von woo see haft Erfoarungen jehaut met Jesus toop un woo see haft Wunda jeseenen un woo see haft bloos kunt een Läwen met Gott toop gonen. Soo, ekj jäw die de Jeläajenheit, wieda to vetalen. Un soo, goot, dankscheen fa de Enlodunk. Un daut väaje Mol hab ekj von jerät, woo mien Läwen wia, verhäa, waut ekj Jesus haud un waut daut dan nu nohäa wia. Nu, ekj haud mie bekjieet un nu jinkj daut aundasch. Nu wia ekj frie von de Angst un mien Läwen veendat. Oba dan no eene Tiet, dan wort et noch emma aun, ekj haud noch emma een vebroakenet Hoat met. Ekj haud noch emma de Wund von dan, aus ekj, waut de Partner haud nä jesajcht, daut, ooda irjentwäa wia, dan wia emma jebroaken, daut haud ekj noch emma met un ekj haud noch emma, na, ekj wist nich, waut doa emma met deed. Un ekj docht soo een Dach, dan wudd ekj daut noch mol leesen. Ekj wist nich krakjt woo, oba ekj docht, een Dach wudd ekj daut noch mol. Un dan eenen Dach, dan haud ekj een Zeichnis un dan säd ekj, daut miene Fru haud äa Zeichnis, jo, un see säd, wan soo een jebroakenet Hoat haud, see kunn krakjt met von soo een jebroakenet Hoat jehaut un woo Gott äa daut jeheelt haud. Un wan eena doa wia, waut wull jeheelt haben, dee sull eefach sikj doa eefach de Henj no Gott strakjen un Gott no Heilunk froagen. Un soo wudden dee bäden, un dan kunn daut nu doonen, dan kunn wie uk een jebroakenet Hoat, dan kunn jeheelt woaren. Ekj wist fuaz, daut mien Hoat wia jebroaken, ekj jinkj daut fuaz doonen. Ekj deed auleen een kortet Zeichnis. Un ekj jinkj daut uk doonen, ekj jinkj eefach opp mien Kjneeen un, jo, soo aus see säd, ekj bäd uk met. Un aus ekj daut ieescht jebät haud, ekj kunn seenen, väle woaren weeten, wan daut een Hoat es, daut doa haft eene Rand. Un soo feeld ekj mien Hoat, un dan feeld ekj een soo woam, een woam äwa mie komen, bät soo aus wan waut Woamet äwa de Rand schälen deed un dee wia gaunz jeheelt. Daut Hoat schmolt eefach toop. Daut schmolt eefach toop, daut wia jeheelt. Ekj feeld soone Woam. Un dan fruach Gott, na, nu saul hee dan mie oppfaulen met siene Leew, daut ekj nu kaun, jo, aundre gonen leewen, daut ekj kaun daut utläwen. Un daut veendad mie, daut ekj nu durf nich mea een vebroakenet Hoat haben. Soo, du kjrichst diene Heilunk von dien Hoat. Dien Hoat wia jebroaken un doa passieed eene Heilunk en die. Doa passieed eene Heilunk un ekj wia sea dankboa fa de Heilunk. Un soo jinkj daut eene Tiet wieda, ekj wia dankboa, daut Läwen jinkj, woo mau sennen, soo aus normal meist aule Christen läwen wudden, een bät nopp, een bät rauf. Oba ekj proowd kjeenmol trigj sennen to faulen, daut wia mie emma sea jäajen aun. Soo, daut es een bät woo daut Läwen dan, jo, wieda jinkj, Poat to Joa. Un dan eene Tiet, kjeem doa eene Tiet un dan wia daut soo schwoa. Un daut wia een bät soo, soo aus ekj wist, daut de Soton vesocht ons väl mol un ekj vestunt oba nich, daut wie jäajen dän Soton fighten kunnen. Ekj vestunt bloos nich. Un daut kjeem eene schwoare Tiet aun, daut de Soton säd to mie: "Met die helt daut nuscht aun, du hast kjeene Frind, du best bloos emma tus." Un, na, meist emma soo: "Met die helt daut nuscht aun." Un ekj funk aun to jleewen, na jo, daut deit werkjlich soo. Ekj sie uk meist nich mea woo, un daut woat doch woll soo sennen. Fungst aun de Läajes to jleewen, waut de beese Fient to die säd. Krakjt soo. Un dan opp de latste, dan säd hee noch: "Dan nemm dien Läwen bloos. Nemm dien Läwen bloos." Un ekj säd: "Soo lang, ekj woa daut nich doonen. Ekj kaun mien Läwen nich nämen, daut ekj sie Gott sien Kjint." Un dee Jedanken leet mie nich too, ekj plon daut niemols to doonen. Ekj proowd soo doavon wajch to bliewen, oba dee Jedanken kjeemen emma wada. Emma wada kjeem de Fient die daut säd. Un dan een Dach, dan wia ekj foadich met daut. Un dan socht ekj mie Help. Un ekj räd Menschen doa aun un dee jeewen mie dan uk Bibelvarschen, waut mie dan soo Siech jeewen, dan äwa de Jedanken, daut ekj doa rut fighten kunn. Un soo kjeem daut dan wieda, oba daut wia dan nich, daut daut dan aula leicht wia. Na jo, dan wia ekj dän Kaumf äwa, oba irjentwie aundasch leicht, ekj funk aun ladich to feelen. Soo daut Jebädsläwen holp bloos nich mea eefach, ekj säd, daut holp mie soo weinich. Un ekj wist nich, waut deit aun em Läwen, daut es schwoa. Un ekj funk emma mea aun no Ru to sieekjen. sieekjen. Un ekj rieed eene Frindin aun un vetald äa daut meist, daut daut Läwen jeit soo schwoa un ekj säd, ekj wist nich, waut ekj doonen sull, un daut Bäden halpt weinich. Un see säd, daut ekj veleicht mol soo mea eefach horchen, Zeichnis ooda Botschaften. Un dan docht ekj soo, na, ekj haud aulsoo jesajcht, daut halpt aul nich, daut es nich de Leesunk. Jo, selfst woll. Jo, un ekj haud jrods de eene Wäakj, de gaunze Wäakj äwa, jieda Dach haud ekj eene, jo, eene Aundacht jekjräajen, eene lange Aundacht. Un daut vetald krakjt, wan ekj wausen sull, aules, un daut halpt mie aul nich. Un ekj docht, daut fält bloos mol to seenen, daut ekj wist nich, waut mie fält. Un een Dach fruach mie eene Persoon, hast du de Erfoarunk vom Heiljen Jeist? Best du jedeept met Heiljen Jeist? Un docht ekj, no, see nich, ekj wist nich. Dan docht ekj trigj, dän Dach aus ekj mie bekjieed, dän Owent aus ekj de Freid kjrieech, dan kjeem something en mie nenn. Un ekj säd, daut jleew ekj es de Heilje Jeist jewast. Un see säd, daut kaun rajcht sennen, daut kaun stemmen. Oba hast du daut aum Fia jehoolen? Wan de Heilje Jeist, soo aus de Bibel sajcht, daut Jesus deept ons met dän Heiljen Jeist un met Fia. Un hab ekj daut em Brennen jehoolen, ooda hab ekj daut bloos jewant utjegonen, hab ekj doa waut met jedonen? Ekj läs een bät, oba daut wia nich de Wajch, woo ekj daut em Brennen hoolen kunn, daut wia de Jemeenschoft met Gott. Un dan foll mie daut bie, daut krakjt daut hia de Wajch en mie. Mie fält daut. Mie fält daut. Un dan sach ekj mie daut uk opp, daut ekj uk kunn met, jo, met Seelsorja räden, ooda waut daut dan emma wia fa mie, waut doa wull mie doamet halpen. Un dan vetald ekj äa daut, woo krakjt wia, un säd ekj, ekj haud meist secha kloa, daut ekj dän Heiljen Jeist aul jekjräajen haud, bloos nu es et soo stell, un waut es de Leesunk? Un dan wiesen wie dän Varsch, daut wie kunnen jäajen dän Fient kjamfen. Daut sajcht, unjastaut dän Gott, staut dän beesen Fient, daut sent Jakobus. Un dan wia mie daut soo interessaunt, wie kjennen werkjlich jäajen dän Fient kjamfen. Un soo haud wie dan nu eene Unjahoolunk un dan säd ekj, ekj kunn seenen, daut mie fält dise Erfoarunk trigj. Mie fält daut Fia. Mie fält daut, daut du kaust jäajen dän Fient stonen. Krakjt. Mie fält de Krauft vom Heiljen Jeist un mie fält daut jefelt to sennen. Un soo bäd wie toop un ekj kjrieech eene sea groote Freid. Daut wia meist krakjt soo, aus wan ekj mie jrods bekjieet haud. Ekj kjeem sea, sea dankboa no Hus. Un ekj kunn Gott dan mau eefach aunbäden opp de Wajch, waut ekj feeld, waut de Jeist mie leiden deed. Dan väl mol, waut ekj haud Lemons jehaut. Bloos dise Wajch kunn ekj Gott aunbäden, aundre Wajch nich. Dan wull Gott daut hieren, oba Gott wull daut nich jlikjen. Un dan wia daut aundre Wajch. Ekj kunn Gott soo aunbäden, aus ekj feeld. Un ekj wist, daut hee hieed mie. Un ekj säd tus to dän Soton, nu es et jenuach. Un ekj wees dän Soton de Bibel. Un ekj säd, ekj jleew, waut en de Bibel jeschräwen es. Ekj jleew dise Woarheit. Un nich de Läajes, nich mau de Läajes. Un ekj sie, wäa Gott sajcht, ekj sie. Un ekj kjrieech dän Soton doa rut un ekj säd, nu es jenuach. Un nu woa ekj von wieda sorjen, aus Gott well un vollet Läwen haben, nich een Jequäl. Un soo, daut haud mie soo väl jeholpen. Ekj funk daut soo mootich, wieda wajch to gonen. Bat dit Joa en Januoa, dan funk daut wada aun spannend to woaren un ekj wist nich, like, wuarom wia daut soo schwoa? Ekj haud weinich Frind, haud uk noch weinich Frind, un de Frind trocken wajch, wia nich mea soo sea hia rom. Un, na, ekj docht soo, de Frind wullen nich, waut daut Läwen sull sennen, oba daut wia soo schwoa un ekj wist nich, waut es soo schwoa. Wia fresch wada schwoa jeworden. Un ekj wist daut oba, dise Varsch, waut hia en Johanes Kapitel 17, Varsch 13 es: Oba nu kom ekj no die, un dit räd ekj en dise Welt, daut see miene Freid voll un gaunz en sikj haben kjennen. Dit bäd Jesus fa siene Jinja. Un dan doa hinja sajcht hee uk fa aul dee, dee doaraun jleewen, dee aun sien Wuat jleewen. Un soo, ekj neem daut soo, wan Jesus bät fa mie. Un daut ekj daut soo voll un gaunz hab. Jeistlich un utalich sull daut uk nich soo schwoa sennen. Ekj säd, like, woo schauft dit? Ekj haud daut nich soo stoakj. Un ekj wist daut, daut dit wia beschräwen, dit es nich bloos de eensje Städ, ekj haud mea, wua daut sajen deed, daut wie daut Läwen soo voll opp haben, ooda de Fräd voll opp haben, ooda de Fräd. Un daut wia bie mie bloos nich mea soo, ekj kjrieech daut nich han, ekj kjrieech daut nich han. Un ekj wist daut de Heilje Jeist wia en mie un dee wull mie leiden. Un irjentwie feeld ekj mie soo, ekj wull bloos normal wada em Läwen sennen. Ekj wull nich daut Niee, waut de Heilje Jeist. Dien Läwen soo wia daut. Jo, ekj wull nich daut Niee. Un de Heilje Jeist wull mie en ons lieren. Dee wull nich ons bloos en normal Maklichkjeit hoolen. Dee well ons niee Dinja lieren. Un irjentwie, ekj vestunt daut nich un ekj jleew daut de Schalta nich Fräd haud, daut wia soo schwoa. Un ekj haud aul, jo, soo, daut jinkj 3 Moonat soo. Un de latste Tiet, ekj haud aul soo weinich toom bäden, daut feeld ekj soo, na, daut Bäden halpt nich mea. Un oba woo ekj daut dan deed, ekj horcht soo, soo väl. Ekj horcht online soo väl, daut ekj wudd, jo, Bootschoften horchen ooda Gott sien Wuat aunhieren. Daut du die wurscht met soon waut Jeistlichet en de Fru. Un, jo, kloa. Un dee haben doa soo väl met, dee Leute, waut Gott fa Dinja en äa Läwen jedonen haft, un dan jesajcht: Gott, doo daut uk en mien Läwen, doo daut uk en mien Läwen, mien Läwen es nich soo, un ekj bäd äwa. Un ekj horcht soo väl. Un dan horcht ekj Musik. Ekj wudd dan aunfangen bloos eefach Aunbädungsleeda to horchen. Un dan eefach en Jemeenschoft komen met Gott. Jo, eefach bloos met de Wieed, waut en Leet wia, wudd ekj no Gott eefach sajen, dit es waut ekj bäd, un een Amen fa daut Leet haben. Daut es wua ekj dan lot de Tiet aul aunfunk, wan ekj haud nich mea Tiet doafäa. Un dan wia daut eenes Owes, daut ekj daut uk wada soo deed. Un dan aus ekj daut Leet jehorcht haud, wia mie daut soo wichtich, daut Leet sie doa: Gott jeft mie de Leew fa de Menschen rom mie. Un daut wia een gaunz aunschiedet Leet, oba krakjt daut Poat wia soo aunschiedet. Un ekj bäd äwa daut ekj daut dan nu noch wudd, daut ekj de Leew wudd kjrieen, daut ekj daut wudd kjennen utläwen. Un na jo, un dan bäd ekj doa äwa eefach bloos un des, un ekj haud mie doa jelajcht. Un dan wia ekj soo enjeschlopen. Un haud uk een Stekj jeschlopen. Un dan, jo, krakjt, ekj haud mie opp de Sied doa jelajcht un krakjt de Sied, wua ekj mie haud doa jelajcht. En daut Ua hieed ekj Gott siene Stemm. Un dee säd mien Nomen, dee säd: "Hey, Ute." Dee säd daut soo lud, daut ekj oppwuak. Ekj wuak plötzlich opp, ekj stunt opp un kjikj, un ekj wist, daut doa wia kjeen Mensch doa. Un ekj wist, daut es Gott siene Stemm, ekj kunn nich mea. Jo, daut es eene Stemm, dee hieet dan. Ekj kunn bloos kjeene Stemm, dee Stemm wia nich soo kloa, daut es ekj hia nich räden, aulemol daut hieren kunn, daut wia bloos soo aus waut en mien Ua nenn jesajcht, oba daut wia soo lud, daut wia soo lud, daut ekj oppwuak. Un dan fruach Gott noch, waut west du von mie, oba doa wia nuscht mea, soo ekj schloop dan un dan lota docht ekj äwa no. Näakjsten Nacht docht ekj äwa no, waut haft Gott von mie jewult. Un Gott wees mie mea Dinja, dee funk sikj aun openboaren to mie, daut hee säd, daut ekj sie wichtich bie am. Krakjt ekj, hee haft krakjt mie jewult fa something to doonen hia opp de Ieed. Fa de Gow, waut hee mie jejäft haft, ekj sull doa gonen utläwen, ekj sull gonen aunfangen to oabeiden fa am. Un ekj wia am wichtich. Un daut wia nich, daut hee mie nich vejäten haud, daut mien Läwen nich soo voll opp wia, aus ekj docht. Wiels daut Wuat säd soo, un bie mie wia daut nich soo. Wie docht soo, na, wudd veleicht uk eent nich fa mie sennen. Un dise krakjt fa mie wia daut. Un ekj funk aun jeistlich aunfangen oppbuen to sennen. De Jeist halpt mie met mea un mea Dinja en mien Läwen funk aun to veendren. Un dan wort ekj derch eene Bootschoft aun, daut een wichtichsten Punkt wia, daut ekj mott positiv äwa aule Dinja denkjen. Krakjt dan, woo mien Läwen von buten. Wan et nich emma positiv utseenen deed, oba daut du wurscht positiv denkjen. Krakjt dan, woo daut buten utloten deed. Rom mie, krakjt dan, aus ekj Frind haud ooda nich, ooda waut emma om mie jinkj, daut mien Läwen en Christus kunn voll opp sennen. Un daut funk daut soo aun. Ekj jleewd daut, un ekj kjikj no, mien Fokus opp Jesus dreien, daut wia mien Ziel. Un daut wia mien Jedanken, waut daut dan von buten utsach, ekj wull daut, waut Jesus fa mie wull. Un ekj neem daut aun, daut hee haud mie daut krakjt fa mie jesajcht, daut daut krakjt fa mie wia. Un daut hee, soo aus en Efeesa, daut ieeschte Kapitel von rät, daut hee jeef ons aule Säajnungen, jeistelje Säajnungen, daut ekj de Säajnungen bloos mol aunfunk auntonämen. Un daut Un dee wiedajäwen. Jo, un daut eefach loten en mie oabeiden. Un von doa aun mien Läwen veendat gaunz. Gaunz aundret Läwen, mie fält nuscht mea butalich to mootich sennen. Ekj haud daut en Christus. Okay, well, sea goot. Fa dien Zeichnis metdeelen, de tweede Poat von die. Hast du opp eemol noch irjentwaut, noch eemol von die, fa dee waut ons horchen doonen? Wan du irjentwäa een jebroaknet Hoat haft, wäa een jebroaknet Hoat haft, ooda haft een Läwen, wäa emma daut es, een Läwen, waut nich Sieg haft, oba kaust du irjentwaut sajen? Jo, ekj kaun sajen, Jesus es ons Heila un hee es ons Rada. Un hee jeft ons daut, waut ons fält. Hee sajcht nich to siene Kjinja: "Komt no mie un bekjieet junt to mie un dan goot." Nä, hee jeft ons aules, waut ons en christeljet Läwen fält. Nochmol mott wie bloos froagen. Un daut eefach bloos mol aunnämen, daut daut doa es. Un wan dien Läwen uk soo ladich felt un du feelst bloos soo diene Jemeenschoft met Gott, daut rieekjt noch nich mea aun, dan wudd ekj die Moot moaken, jefelt woaren met dän Heiljen Jeist, met de Krauft. Dan es daut nich mea soo een Jefeel. Dan kaun eena aum Jeist Jemeenschoft haben met Gott un daut Läwen veendat gaunz. Un positiev denkjen es een groota Poat. Oba positiev denkjen, daut em gaunzen Läwen moakt daut een grooten Unjascheet. Un dan brukt daut nich aules von buten schmock loten un aules fein sennen, oba eena kaun daut doawäajen met Christus em Jeist sien voll opphaben un daut kaun soo scheen goot es daut. Dan jo, daut bäta auntonämen. Jo. Jo, sea goot. Välmol Dankscheen fa ons Aunkjikjen. Mucht daut een Säajen sennen fa dien Läwen. Un välmol Dankscheen uk fa die, Utje, fa dien Zeichnis. Mucht daut bloos een Säajen sennen un daut daut kaun een Unjascheet en dien Läwen moaken. Un välmol Dankscheen. Gottes Säajen.